Beth neilen ni heb gymuned? Yn enwedig y dyddiau hyn. Ar we, beth neilen ni heb hwnnw? Yn enwedig yn y dyddiau hyn. Croeso i'n lle ar y we ni. Cymunedau Llanbed a'r cylch. Clonc360. Mae'n wefan sy'n berchen i ni. Gallwn Rhannu lluniau lleol neu fideoedd llawn sbort. Dathlu, rhoi cyfarchion a rhannu newyddion da. Gwenu darn barn neu blog. A sôn wrth bawb am ddigwyddiadau'r ardal. pan fydd digwyddiadau mlaen to. Ie, pan fydd digwyddiadau mlaen to. Fe wneud di ar Clonc360? Fy hunan, dwi wedi cyfrannu llawer o bethau tuag at Clonc360. A un o'r rhai mwyaf hwylus oedd cael y cyfle i gydweithio gyda fy ffrindiau yn ffair fwyd Llanbed llynedd, lle buom yn siarad ar stondinwyr a'r ymwelwyr. Yn ddiweddar, oedd Clonc360 yn blatfform perffaith ar gyfer rhannu fy stori arwyddiaeth ac i gynnig cymorth i unrhyw un o bob oedran yn fy nghymuned oedd eisiau dysgu. Mae Clonc360 yn arbennig ar gyfer hyrwyddo digwyddiadau'r clwbiau ffermwyr ifanc. Peth gorau am Clonc360 yw ei fod yn blatfform arbennig i ni sy'n byw yng nghefn gwlad i rannu pob dim gyda'n gilydd. Mae'r we yn gallu gwneud lot. Mae'n pobl a'n cymunedau ni yn gallu gwneud mwy. Meddylia, tasen ni gyd yn rhannu'n straeon ni ar Clonc360. Stori stori. Ymuna a ni, clonc360.cymru heddi.